សួស្តីលោកស្រីនាងកញ្ញាពុកម៉ែបងប្អូនជាទីមេត្រីនៅក្នុង channel ហ្នឹងយូរៗដូចឡើងទៅ channel game ដូចមុនហ្នឹងណាទៅ channel ថ្មីមួយទៀតហើយថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងលេង game ដោយសារ game នេះគឺគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍វាមានឈ្មោះ Prime Memory ឃើញ Star Soldier នេះផ្លាក់នៅក្នុង Steam នេះហើយ game ហ្នឹងមិនសូវតែញឹកឡើយហ្នឹងតម្លៃវា1-15 រៀលថោកមែនទែនដោយសារ game ហ្នឹងគឺវាបង្កើតឡើងដោយ studio មួយមានឈ្មោះថា FYQD Studio ផលិតឡើងដោយមនុស្សម្នាក់គត់ចុងមកថាវាអស់ចាមែនតើហ្មងហ្គេមនេះគេតំតចេញដើមឆ្នាំហ្នឹងហើយខ្ញុំឃើញ trailer វាមើលមកឡើងរៀបថាវាគួរចាប់អារម្មណ៍មែនតើព្រោះខ្ញុំអត់ជឿថាហ្គេមហ្នឹងផលិតឡើងពីមនុស្សម្នាក់ដល់ចឹងចង់ដឹងថាហ្គេមហ្នឹងវាមានរសជាតិយ៉ាងណាយើងទៅមួយខ្ញុំទាំងអស់គ្នាស្រឡាញ់ play ហ្មងចូលមកដំបូង play វាលយដែរចូលញូហ្គេមហ្នឹងនេះតួស្រីតួអង្គយើងមើលចេញមកដូចរបៀបLara Croft វា play លយវែ play ឡើងជាតិហ្មងតែអ្វីដែលខ្ញុំដឹងហ្គេមនេះវាមានលេងរបៀបលក្ខណៈដូច Doom ប៉ុន្តែមានដាវអញ្ចឹងមានណា Doom បូកជាមួយនឹង Shadow Warrior បូកជាមួយ Tomb Raider ឬមិនឥឡូវចាំលេងសិនតែមើលចេញមកក្នុង trailer វាតំណងមែនតើខ្ញុំអត់ជឿថាមនុស្សម្នាក់ធ្វើបានប៉ុណ្ណឹងហើយអ្នកធ្វើហ្គេមហ្នឹងគឺច្នៃពេលតនេះលោកណៃដើម្បីធ្វើចេញមកនិយាយចិនមែនយីទួយសងបោតៃហើយហ្គេមនេះខ្លីទេកូនហ្គេមមួយទេ另一个才能存活。បន្តែបើសិនយើងសមាសម័យមនុស្សម្នាក់ហ្នឹងតែធ្វើការនៅកន្លែងក្រុមហ៊ុនហ្គេមធំចេញលទ្ធផលមកនឹងបានល្អប៉ុណ្ណាណាមក graphic ក្នុង Unreal Engine និយាយបល់ Unreal Engine Unreal Engine 4一张带有特殊图案的 ID 卡那是好那 play 那就 play 比 game 好的个没ខ្ញុំជឿថាមនុស្សម្នាក់បង្កើតភ្លេងមកអូខេយើងមកនេះអូខេចុចមើលគាំងហ្គេមរីកອດគាំងបញ្ញាជិះណាស់លេងសស្លូម៉ូសិននេះហើយស្លាញ់អត់តែអាកន្លែងហាប់វាធ្វើដាក់មកចេញបងមូជុំវិញកភ្លើនោះតណងមែនតើហ្មងតែមិននិយាយពី graphic ក្នុងហ្គេមនេះតណងណាបើស្រីឡយបាននឹងតែអែមខ្ញុំព្រួយខ្ញុំឃើញហ្គេមហ្នឹងតំតលេងវាដសានេះឃើញ YouTube channel របស់ Nvidia គេពាណិជ្ជកម្ម Ray Tracing ហើយគេដាក់ហ្គេមនឹងចូលដល់ចឹងចុយមិនបានដាក់ហ្គេមនឹងចូលតែយើងមើលមកយើងមានអារម្មណ៍ថាដូចហ្គេមនឹងផលិតឡើងដោយក្រុមហ៊ុនធំណាមក្រុមហ្វលក្រុមហ៊ុនធំមួយចឹងណាអូលាហ្គេមនេះគឺអាការចំណងលេង Call of Duty អាការលេង campaign វាជួយបាំងគាត់មែនគឺហ្គេមនឹងមានឈាមមានអីអត់ដែរចូលគាត់តែមើលមកជាតិមកឡើងអែមហីមនុស្សម្នាក់ធ្វើបានណាជឿអូចូលមិនជឿអូចូលជឿអូសុង是你，我谢谢你啊！最好不要插手这件事情。维克当年在我这儿，也是像你一样这么的固执。这一切是怎么回事？我们给歪给你哦 ，John Wick 不倒哦。但手不交代不来。អាយ៉ាចឹងចំណងជើងមកនេះដឹងមិនដឹងថាម៉េចទេ Prime Memory ហ្នឹងចង់ថាសម័យឥឡូវចង់ធ្វើហ្គេមវាអត់ពិបាកដូចសម័យមុនទេមានកម្មវិធីមានអីមកមកក Play សំខាន់លើកំណត់របស់យើងកំណត់ឆ្នៃប្រិត这是，真是惊人。妈，杜昂木狼对 anime。啊，杜昂谁啊？谁那种 game 那种吗？不，你比起木妈，要炸他们家，是不？正确的，他们讲。真笑笑。这是皮老了没 ？Change weapon。
Anh ấy sẽ shotgun. Ok. Chơi hay bỏ bỏ máy đâu ở vô đất cao để chăm cho giờ năng tiết. Shift. Hốt. F đang gì kìa. Mạnh sơ. Anh ấy gì kìa. Nè, cặp đá ở em cho nha. Ô. Nó khơi nó à, game Shadow War đi yếu. Sẽ kìa nè. Đá hở là bó hay nè, mơ mấy smart deal đâu. Đai mơ mà thầy sẽ phép lối mày. Ây da, sẽ kìa. Chị ai hổ mày nè. Chai mày nè, chẳng anh bác chai ơi. Chị có cát nhỉ, F đi dùm phi. Bánh sờ, ok. Ok, ô chết. Ê lại. Chứ kia nhỉ. Bánh sơ cặp rồi cặp miên khu đảo đi đi chuyện đi shift là bỏ vô ngọc chơi mà ok ok oh, ok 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 cặp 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 tôi bỏ cái mình khai đấy. Ô ok đây phía lọc giữ với tôi mấy game này từ ok chạy lên nhỉ nè chụp cho chụp láng khá nông đốm thầm mấy chạy nhá nhỉ mơ mẹ năng đấy bọn này bị xa chứ bà không có đất nam á tôi bỏ cái ok ok anh ấy ha gém thiếm luôn là mấy đốm thơm mấy hết trợ nét mẹp nhỏ bộ gém FPS lên thì bị sạch hướng nhưng lấy lên chỗ lại vừa vì chạy cho anh ấy lên hộp cho nam ấy ngọt chơi mà cái chung mấy khu đảo đi nè đánh cắp năng lớn nó khơi nào gém sẽ với bullet storm nhầm thu lọc lên nè cái chỗ nó lên gém lên laptop cho cha bao nhầm lên bánh cái này mình slow motion bên đấy trời fly snake ấy, mơ mới khinh fly snake ấy. Tao còn đang cả này ok ô lôi đó nè ca bị muốn à nãy có tới trong thôi đặt ca game rồi nè lấy chơi bạn thơ bị à lại ngon rồi mình xuống nó lúc và ca game mới chút nhá chút dần ok chứ đâu có lương mà thép upgrade mình upgrade tiện hay ghém nó lên mà nó không chấp cả là máu chấp ấy vay ban xp vô xp update anh ấy sẽ kìa siêu speed running hốt lươn ok xí cho chứ trong kèm kèm mấy cha xì ở lắm thiệt có đống chai bạn và cà chơi mà lắm mà mơ có đông hôn na các bạn nè trang phụ dù bị sâu phụ ấy nè ô phải thăm lôi à phải nên thôi ghém nè ơi thôi ghém bênh mà lôi à ghém nè còn bao nhiêu quả phải gà quả cơm môn thông thông thôi gà anh ăn nữa anh ấy giảm lỗi vào kia đấy cái mình chia đấy còn lại đi quay mê đấy không phải là EMP ngọt ra mà một ạ một cái chứ ây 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 xúc đấy chị đây mẹ làm nó control biển bò đi tranh màu
Đừng bạ phải chia đi game này. Phải bóng cái thơi kìa. Ê chứ không chương lùa nãy điệt. Nè. Chương xa. Cứ mà khao cái ở lại ở lấy như thế nào. Thế sao bài chương cái miên mà điểm chương điệt. Chanh Satan máu à. Sao kìa. Ồ đâu. Nê bà gửi lưu lịch mà. Giờ phê dân phở IQ quá vô lại. Phụ vợ là thằng Nam ở đây với nhá. Phụ vợ tam hụt lên chán đây mình Batman mình dây hụt nô một cây nè. Ba nữ. Tôi ăn cho mấy cái xe xe là. Này mình bật bao trên la rẻ mà đây. Ấy nhá, ô. Trong thời game Smile lớn mình là Unreal Engine đang là game graphic lỗi lỗi này. Trong cái động trạng. Chắc xì rõ mà. Mình làm ra được cái bóng lên Tomb Raider vậy chứ. Ok. Trong cổ động trạm. Flash bang kìa. Mốt thở cho tôi xác. Cặp đau. Ngóp ơi. Ê. Bọn đi lên cạ si mà lên thêm áp kìa. Lên cái bài thọc tiếp không á? Chị lên lưu giờ đây. Bắt cá chứ. Ốc khó lưng là bỏ vô. Úi, có đống chai mà vui à hả? Nè. Tan tăng rồi lắm. Đố quả một đố cục lưng là bỏ vô. Nhập vào shotgun. Mai shotgun cục lưng ra đi. Ok. Cái chai lê khinh tắt đáy cái lỗ xịn đấy mà. Bánh bao chanh cái đây. Quóp luôn, chai. Ngồi. Mơ chứ là bỏ cho mày ta tan rồi nè chua nhá trong một đá thơ ghé mày ăn lôi tết cái này ăn lôi chở nè chua tua và châu giờ lên chua nè thơ plain chua nè đi giá anh tu on nè mày mong coi thơ mà để anh bàn nè tới rồi mày trong slow vậy mày bắn chưa bị sai vậy đấy nhưng vậy mà nhưng mà rắm nhưng bộ lên game này nhoi mày rắm ha chỉ game mua đẹp là lang phải stick vô tu chứ này mày rắm nào có bộ lên game mua đẹp thốt mà mặc chưa này ăn thứ ba này cho ra bịa cha lục bộ tha đánh tam ở đây giờ mày dương cái rồi này ok nè lại cặp đá với tàu đồ với mày cặp lưng đòn toán đó đai không banh lưu giờ lấy cặp lưng mà hai nữa mà mình mày ấy chơi u anh ấy Dark Soul ô ấy chơi ấy chơi ấy chơi ấy lâu mà mày út cả đồng trạng chắc mình tha anh ấy hay ra
phơi là bỏ để tranh bị đây giờ láng nhau rồi đấy tranh bị bẩn đấy mà về kho bị ở bay để dương phơi đập bay lôi á anh ấy cái phơi móc cứ đập bay tranh bị bẻ đâu á chưa có này còn lưới cái miên ạ mình mơ ấy. Mà thấy tôi bên mấy cái đó gãy đi mẹ rào nó play Smile kết mơ mình đã theo ban bên đó chắc tầm muốn tầm mình đứng năng á khi mà pay nè đào lại bài mấy khi mà pay nè nó khăn ông stick vô bắt bọc cát mùi á miền đam tuân thầm thở đầm bay bật game á đang lo bên nà đây à đây là nãy cái bán này đó chẳng ơi cơm môn xây tiết ôi à bạn này ôi lừa bạn đã thơ game này ôi cơm ca ngay thầm thở mới nè trong cái game nó chênh mà bán pin lên nhá đấy mơ mất tận ổn mà thế nó chứ kìa cho anh ấy định vãi mê cái nồng Dark Soul mà chứ cho anh đã ở cha mà sao bạn tập Paul nha trời ơi mua đi máy mà không ghé mấy anh ấy ghé cái bánh cái đấy hãy vô đai mà cắp cái này my clan achievement again forest lord chứ mua quả mưa mấy nãy cái đầu đắt chứ mua nào mà nó cắp ra trên sau mà trời mà lối mà ghé mà tan tăng nó đó luôn ấy ở cha vậy men là sao nhóm là sao mà tên ở chết luôn nè để chăm nó có nộp hiếp nhóm mưa mà cứ khơi con nộp hiếp á mà em thấy ảnh việc cáp lối nè có đóng chạy cáp cáp thấy biết được lắng chưa mày shit. Tự. Ngốc chơi mà. Ơi về lên khôi vậy. Vài vài trên chục con trai mà. Đây là Ford ơi vậy. Chứ mình báo cậu bay hết rồi kìa. Nhưng vậy mà là mình đủ mình thơ nó chanh mau mình cắt đáy đoàn này lôi mà. Chọc clang. Chọc clang, chọc clang rồi nè, vậy bò. Headshot ạ. Ngọp rồi, tập phần xe phôi đang mê đang cắt đất nè. Chủ của cha bà đá lên, bà đá bánh ngọp lên mê đi. Chơi. Đấy mày rắn nó play đấy, lên ghém bánh kia mê cắt đáy rồi. Tụi nó không chơi mà game này. Ngọp nè. Ngọp rồi. Xịt thoi. Khuyên cái chai lên nhỉ. Khuyên cái lâu dên đấy. Ok. Trời. Fly snake. Nè cho bốn phải làm sao đi mà lò mơ mà nhưng mà tha nè thôi gặp nè real gamer clip time freeze phải chốt bê và lấy bán nó lôi mà em à ok vui lên là chọc rồi mà gặp lên phải mà bóng cháu mới đấy có đóng chặt. Đấy, bữa sân nhà ông nhóm cai prai game nắng á.
À bây để nhóm cài tôi chắc. À nhá. À bây để nhóm sợi tôi bóng cứ chìm miếng nó con game này. Đã thư chìm miếng thử ở lối chờ này bố chua game mà thư. Trong thư ảnh biết style đúng mà play nó không đúng mà. Đã biết play nó tự tui dùng mà thì chắc nó dán nó mới chứ mà tự tui dùng mà được à. Bữa nay áo nhóm sợi cứ bữa sân áo nhóm thua game năng á. Nhóm sợi feel of you thông như này. Nông mới chụp dần. Feel of you mình lại đâu rồi. Graphic feel of you ăn miền thế. Game ăn miền. Mới được việc kiếm này quỷ. Cặp anh ngọt nữa. Oh shit. Cái này bánh thời ca xa dưới nè. Xong tập phê lên tập phân năng mà bán. Bánh, coi bánh bay mau thôi nhé. Máu ơi. Ok. Freeze time thôi. Hello motherfucker. Trời thơi ghê. Ok. Đó lấy bánh gặp lưng mà ta này. Ngó bài à. Mà phải chốc bê vào ok. Mày khó lắm lớn bàn hôn. Lớn mà mày. Ôi chẳng mong cô liên ghé với tụi bánh em phải chết bánh cái miền thở đấy. Chốc đây vậy. Chết chết chết. Tại là bó đến bỏ ra đấy. Một rèn hả? Rèn á hả? Rèn cả lâu nè. Chết lên nhờ. Chết tên ai. Lên bật buôn mà anh phong á. Cái gì hả? Cái nó không nóng đấy ở trời mày nhớ. Hãy thay anh. Chứ mó ra, phải mó ra. Ở tiên này nè nè. Mình lên trắng thế nào lỗi. Ê chá chá. Ê chá chá chá. Ê thông quá nhờ. Map design lôi. Chút chơi mà. Chút chơi mà. Chút đang lửa. Cả lấy bỏ bánh ta lấy đi. Ho ta lấy đi ạ. Ơ anh lăng bên đó à. Tám đi ba đó mình đây. Ok. Ở đây nẹ nẹ nè chắc map design nha. Thưa lòi, thưa cái lưng, thưa ấy lòi. Ok, bán. Ê, cửa bếp tận điểm ấy. Đúng bộ Shadow Warrior, bộ Tomb Raider ban game đi màu nè. Nhưng mà sẽ lại còn thấy cái dọa cũng đặt cái game xem xe dùng cho cái này á. Và cả ban thì game bay mùi á. Còn bay quả flat, quả không có nồng thông của lật game ai chạy nữa. Game mà lần ca, quả EA bởi. Anh ấy game xin à. Anh ấy sao đấy cái sao cũng rule. Tao lên mình cùng rùi, cho chơi bằng cái đi. Play lâu rồi đấy, mình đấy, mình on đấy. Cạp, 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 cạp. Thì đâu cờ cớ, đá có bài cờ cớ, cạp đi ạ.
Ở nó à? Máu là sắp đi máu đi. Bắt cách đấy. Lò bờ mấy em. Yeah. Nà lươn chương. Rang SSS. Đồ gặp lươn. Chứ chung là ra mình thổng thơ control. Đồ gặp lươn bộ bờ à. Cả đá máy đi. Nó mới được chết lê hộp mau rồi. Đi xin. Lâu rồi ra cái lãnh cấp là cắt đúng không? Hey, cập lưng cái mái cha của mày. Cập lưng khả năng overwatch. Đỏ đi phớ, cập lưng bánh cái bác chào đi cập lưng thầm bay mà. Đã có cái đứa nó trái ôi. Cái này này. Cắp on rồi. On đấy. 那座雕像应该就是卡特刚刚在找的宝物。哟，那把它不拉呢？那都啥事儿呢？它干嘛拉呢？谁呀？我得把这座雕像带给博士。专门给来一个bonfire的。前面的门打开了，我想我可以从那里出去。谁知道？ Lạng ngốp ạ. Cam kìa. Máu lấy nó mới chết à. Trời. À đáng lại vài mấy. Ừ sẽ kêu khịt trôi ra mấy sẽ kêu. Ôn trở đồn môi dung bởi mẹ nha. Freeze time. Ui. Nát một cái đâu rồi. Xịt phói đằng mê. Ui, chơi chơi chơi, vừa ăn, cái gì vậy? Đau quá chứ. Ngoa mày. Đất nè. Một cái đất tinh mà. Ê chơi. Ô, này lên lại cả đạn đạp số là. Quay váy mê hồ lăng quỳnh. Nó khơi nào ca lên sách hết đó và vay ở mê spa nó vay tầm mò ngóp mai trong bạc cạch đó lên vay ngóp cắt các ba với hồ lăng quỳnh vì lớp các ba nó cắt căn các ba vay dư mà lôi chơi mà kìa chọc lên trời ơi à lên vô mình tên nè lên sau chơi Ủa tên nào, cả lấy chị ít mà ui à. Ngo bây mê nữa. Ngo bây. Si poi. Bánh xây cái đấy. Không phải ra miên mà tăng đấy đấy. Mặc thù chất đấy nè. Execute. Yeah. Ui trô cả lá gỗ. Ui gỗ đâu quá. Xây kìa. One Punch Man. Một bình bị sang chỗ chơm tụ ong. Nó chạp cái game rồi đấy. You are not dark, you will be bright. Say again. Infinity. Nam yên tiện. Chạy.
trong cái đống chạy. Story planning design của mình đây mà nè. Level light design mình đây mà nè. Đã đấy. Art level art material pi nè. 100 audio clear bit. Voice by no nè. Bây giờ lấy special thing. Đây mình vậy bị nhẹ hiệp trăm cái em tầng bốn nó cứ mình nè. Trời lên sẽ đặt cliffhanger được hưởng PA. À này episode 1. Mấy này lo ra game này. Ngọp 4 đồng bỏ vô. Hay ai cái lo mà mày. Mấy chả ho mà đông nhỉ. Ất dù mấy bản thơ chẳng mình thơ cái áo cái pinh vào đây. Tu ổng được đà ra cả đây. Tông cho phải lơ chạ chiến rồi nè. Hay game nó cứ biến phần năng episode tìm mùi. Lôi phèm mấy chạ lơ game nó cứ ắt mình sẽ đai ra máu nhầm nhìn mẹn. Anh em trai cái thơ game pinh mà học sẽ bé cái tên này. Áo thì mang game bản năng vào nè. Hay dì mẹm này để trong xạ lên game nó toa luôn. Cứ tên cho con ông Steam tới phèm mấy đi. Vì mình chỉ play na na đi. Ây, video nó cứ miễn bản năng ổ côn như bố ca. Chúng này bê và lê tam là anh đã dần á. Nhưng chụp video coi. Bye.